Inong sayang keu agam bèk meuhai that jilamé, agam meunyoe na raseuki bloe keu inong. Lagèe nyan. Keuneuk geudidik lagèe nyan. Dah ya, beusama-sama sayang. Bèk peubuet that jilamé bak agam. Kamoe meunyoe na raseuki kamoe bloe. Makanya bak-bak, meunyoe na raseuki singoh péng geujok lé Allah Taala, bloe meuh meudua manyam keu inong, meunyoe lhèe manyam peuet manyam. Bèk kosong dong. Kona karet ni lagi dah ibu. Oh, iya. Bunga aneuk miet ibu na. Tak mengertikah kalian ketika mereka membuat itu di tangannya? Cok, ureueng cucoe kata coba jago seperti kalau yang mulia yang dalam geubit dak tengah geupreh-preh woe Abdullah. Geupreh-preh woe Abdullah. Ternyata rombongan Abdullah berangkat untuk pergi berdagang ketika itu ke Syam, sudah pulang. Geujak kalon di Abdul Muttalib lam rombongan nyan hana Abdullah inan. Geutanyong bak kepada rombongan, "Aneuk lôn pat? Bukankah dulu waktu pergi kutitipkan dia kepadamu, kadang-kadang aneuk lôn Abdullah siat?" Peugah lé kepada rombongan, "Beutôi, Abdul Muttalib, lôn lakèe meu'ah. Di ketika kami pulang, Abdul Muttalib jatuh sakit. Ketika sakit, kamoe tinggai di gampông Bani Adi. Hana mungkin kamoe puwoe, hana mungkin kamoe puwoe. Brat that sakit. Insya Allah kadang dalam perawatan mereka mungkin kadang dalam 3 minggu, 2 minggu untuk tagak entak keunoe balek." Ha, lagèe nyan. Ka janji awak nyan lagèe nyan. Oke. Woe Abdul Muttalib u rumoh, geuhôi bang Abdullah bernama Haris. Haris, dalam tuan ayah, hari ini kau berangkat ke kampung Bani Adi, kau pergi tengok adikmu. Jak kalon adék tadi, Abdullah sakét. Inong mengandung, jak kalon, kiban keadaan adék. Gèt ayah, berangkatlah karena jauh perjalanan ketika itu. Bak watèe nyan ibu bapak, habis beberapa hari buat penanjian Haris di perjalanan, meunan trok rumoh syedara keudéh, geutanyong lé Haris, "Adék lôn pat?" Kalau bahasa tanyong. Geumo keluarga watèe nyan. "Haris, adikmu telah tiada. Sudah kami kebumikan di perkuburan An-Nabirah. Tulông haba nyoe tabi tée siat bak ayah gata keudéh." Geumo Haris, geuwoe, geubi tée keu watèe nyan bak ayah. Ayah Abdul Muttalib, Abdul Muttalib, ban geudeungoe Abdullah meuninggai, tanpa sadar pipi beliau basah dengan air mata. Saboh sisi, gobnyan gadôh aneuk nyang paleng geusayang. Keucewa, weueh até, kemudian lagèe nyan apa, sedih beliau, sedih beliau. Di sisi yang lain, di sisi lain, Abdullah nyoe, Abdullah Abdul Muttalib nyoe, kiban cara lôn peugah bak Aminah kalau lakoe hana lé. Nyoe teungoh meungandong. Itu terganggu mental. Akhirnya Abdul Muttalib memberanikan diri datang ke tempat Aminah. Nah, kheun lé Abdul Muttalib, inoe keuh mangat tapeusiblah ureueng inong nyang na agama, nyang na ileumèe. Nah, kheun lé Abdul Muttalib, "Nah, Aminah, na lôn ayah. Nyoe yah keuneuk tanyong bak gata meutuwah." Peue yah tanyong, yah? "Apakah engkau yakin, nak? Peue gata yakin meutuwah peue mantong nyang geujok lé Allah Taala untuk tanyoe nyan nyang terbaik untuk tanyoe?" "Lôn yakin, ayah." "Peue gata yakin meutuwah peue mantong nyang geucabot pulang lé Allah Taala dari tanyoe nyan nyang paleng gèt untuk tanyoe?" "Lôn yakin Allah, ya, ya. Dari Allah dan untuk Allah, ya. Geucok pulang hak prerogatif daripada Allah." Nah, meunyoe sesuatu nyang teungoh tasayang meutuwah geucok pulang lé Allah Taala, peue tayakin nyang paleng gèt tanyoe nyoe? Meuteun apa Aminah? Geukheun lé Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang ingin ayah sampaikan kepadaku, ayah? Keubeutôi jih peue nyang keuneuk yah peugah bak lôn?" "Nak, suamimu Abdullah telah tiada, telah kembali kepada Allah." Diam Aminah seribu bahasa, mengalir air matanya bercucuran ketika itu. Sedih Aminah. Kiban han sedih, aneuk dalam kandong, dalam sempat geubi tée bak lakoe. Lakoe dalam teupeue bahwa Aminah ka meungandong. Dan di sisi lain, barô 3 buleuen meukawen. Sibuleuen tinggai ngon lakoe, beurangkat lakoe, bak watèe nyan ibu bapak meuninggai lakoe, inong toh nyang han weueh até. Adak tanyoe tak rasa lôn tamoe jih. Meuyah aneuk miet tanyoe nyang ka meuploh thon meuninggai, peunanjian, meukawen ngon tanyoe, watèe meuninggai tamoe jih, tamoe jih. Man mo tanyoe kadang-kadang na mo untông. Lagi. Model lakoe woe bak keudè tipak tanyoe tigo, kemudian woe bak laén di tampat tanyoe tigo, kemudian tina tanyoe hana ka peugah haba sapeue. Nyan peue sidon. Meusti buleuen beuhabéh. Walaupun kamoe tanyoe, mau-mau dong. Tapeudeuh bak masyarakat dong, bèk hana mangat. Ya Allah, pakon telap that, ya Allah. Ya kan? Ada, ada, ada. Tapi dah hana teupeue, kata yang ujong, kawan. Tapi lagèe nyan lah kira-kira. Makanya tanyoe agam nyoe, Bapak, nyoe ingat, tanyoe agam. Jangan kalian jadikan istri kalian itu marah kepada kalian. Ingat, saboh masa singoh, saboh masa nyang kalon tanyoe sakét kon ureueng laén, inong tanyoe. Bèk watèe teuga tanyoe sang-sang hana sakét lé. Bèk watèe seuhat tanyoe sang-sang hana leumoh lé. Seolah-olah bak watèe nyan tapeugöt di rumoh nyoe bèk galak até tanyoe. Tatampa inong, tadok, tateunak inong, kawoe bak mak kah, macam tu gaya budak. Saboh masa ketika tanyoe sakét singoh, hana ureueng laén nyang kalon, nyang tateunak-teunak nyoe keuh nyang kalon. Nyoe minta maaf bang malam nyoe, kon lôn bela ureueng inong. Meunyoe masalah setia, meunyoe setia, Bu, berbicara tentang setia, setia, setia that inong bak lakoe dibandingkan lakoe bak inong. Mau ataupun tidak, rela ataupun terpaksa, nyoe keuh nyoe kenyataan, bahkan survei membuktikan. Nah. Sayang that inong geutanyoe. Setia that awaknyan. Setia that. Contoh. Meunyoe tanyoe lakoe sakét, ék geupeumiet. Ék geupeumiet. Ka mita ubat, kemudian ubat, kemudian lé nyan. Inong lôn hana lagèe nyan tu, Bu, berarti kon inong bang lôn, inong laén. Coba iji pane mah sempurna mandum. Nyoe kon rata-rata, tapi nyoe kon survei. Survei. Nyoe tanyoe sakét, inong mita ubat, inong picit, dah peugah ka picit, jaroe lôn bibuk, nyang kon jaroe picit, jaroe ulèe picit. Tapi watèe inong sakét, kalon lakoe bak keudè kupi tu. Demi jahanam. Ka cok ubat lôn di rumoh sakét. Kalau dia ni, ka cok ubat mak ka dia. Dia ada orang kan? Ya kan? Watèe jak bak mak, minta maaf, bang, minta maaf. Ketika tajak bak krueng rayeuk pun sekalipun, istri kita yang membersihkan kita. Ketika istri, ayu balu. Ada mak kak mon. Kita nyoe. Etno setia tadi. Maka, kalau berbicara tentang setia, tak ada yang mampu menandingi setianya seorang wanita kepada suaminya. Ada kata lagi. Tapi meunyoe ka mulai beungèh inong, ingat. Meunyoe ka mulai beungèh inong, leubeh beungèh inong dibandingkan cagèe gadoh aneuk. Makanya, bila mereka sedang setia, jangan usik mereka. Baik-baiklah dengan mereka. Mereka yang menengok kita nanti. Betapa banyak ureueng nyang kawin ramé bak peurumoh tuha, woe. Sejauh-jauh punai terbang ke Kubang tetap kembali. Kon punai nanti. Punai bangau. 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 Ya kan? Kon nyang meunan, Ibu? Bangau. Ya. Dia ketakutan ke ji. Tapi ini kenyataan. Makanya abang-abang, bèk beungèh, bèk beungèh-beungèh. Ya kadang-kadang tanyoe nyoe kan agam, até sakét, até jok ubat, hana teuntèe. Nyang bingkeng lom sakét. Tiga kahek nyang tuha tanyoe. Hei, istri kalian itu bukan adik kalian. Bukan dia lahir dari rahim ibunda kalian. Seorang orang yang asing yang dipersatukan dengan kita dengan akad nikah. Awaknyan asing. Tapi rela dia mengorbankan masa dan masanya, umurnya untuk gak kalon-kalon tanyoe. Kumi-kumi tanyoe sakét. Hargai itu. Tanya, awaknyan lagèe nyan cit. Saya tak kupeugah gagah, ada palu tu. Lagèe nyan cit. Meunyoe teungoh sayang kamoe keu awak, nyoe bèk meuciungèh. Bèk nyek-nyek. Di kamoe nyoe ka beungèh laén cit. Lagèe peue Teungku, hana kupeugah lé peue. Lagèe nyan. Jadi meunyoe kamoe teungoh mengharapkan kalian, jangan jual mahal kalian. Kadang-kadang inong sok jual mahal, beulagak apa? Enggak. Dekat jak undangan dua-dua, hai jadi Honda ngon tanyoe. Jak dekat nyai lé lôn nang ngon lôn. Tak, lé lôn nang ngon lôn. Saboh masa singoh hana kamoe mé, bohok nyan dulu. Ilôn hana meugantung that bak lakoe lôn Teungku, lôn mandiri Teungku. Dak hana lakoe lôn Teungku, pih seulamat jih lôn Teungku. Beutôi, tapi dak awak nyoe pike meunyoe hana lé awak nyoe hana janda di kampung kamoe. Meusipeue janda nyang preh kamoe jinoe putôh ngon awak nyan Teungku. Jangan kalian anggap remeh kami laki. Hai tu. Na péng lakoe lôn Teungku. Meunyoe ngon janda pun dak si manyam selesai. Balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Apa itu? Peue noe? Nabi. Ya. Mengandung ke Aminah dalam keadaan sendirian ketika itu, tapi Allah menghibur Aminah dengan turunnya para bidadari lain sebagainya banyak. Kemudian sikureueng buleuen 10 uroe, singkat cerita ibu bapak, bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Pakon geupeunan thon gajah watée nyan Amul Fil? Pakon geupeunan thon gajah? Karena bak dalam thon nyan Nabi lahé sudah pernah sebelumnya terjadi peperangan gajah. Kon peperangan gajah sebetulnya. Tentara bergajah ingin merobohkan Ka'bah yang dikomando oleh Abraha. Panglima perang ketika itu Abraha. Abraha nyoe bang kon raja. Dia itu panglima perang dari Habasyah. Kemudian tentara Abraha nyoe di Jazirah Arab hana soe ék tandeng. Lagée nyan. Jadi watée nyan ijak prang dari Habasyah watée nyan Yaman. Yaman sekarang Houthi, Houthi, Houthi. Houthi. Tak tengok berita kalian? Ah, barangkali pergaulan kalian. Ada? Jak prang Yaman, muprang ngon Yaman. Hana trép muprang talo Yaman. Maka dikuasai sebagian Yaman itu oleh Abraha. Ipeudong tenda-tenda watée pasukannya banyak. Watée trok u Yaman nyan keuh dikalon lé Abraha watée nyan, setiap harinya, setiap waktunya, setiap bulannya orang datang mendatangi Ka'bah. Jak u Jazirah Arab, u Mekah. Jak ziarah u Mekah, kemudian jak tawaf keunan u Ka'bah. Lam ulée Abraha bisnis. Bisnis. Di ulée Abraha nyoe bak cit bisnis, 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 bisnis loh. Maka nyang ulée-ulée jinoe nyan beda itu. Tapi katanya bisnis yang menghalalkan segala cara untuk tujuannya bisa tercapai. Abraha nyan cit péng, péng, péng. Nyan Abraha. Ya. Peureulée keu péng wajar. Tapi meunyoe ka mabuk dah hana gét cit. Soe nyang hana peureulée péng? Soe nyang hana peureulée péng? Tanyoe kakak abang. Yoh mantong maté mumek-mumek lagée nyoe babah mantong teubuka-buka tutup, mantong peureulée péng. Peureulée péng tanyoe. Butuh kita uang. Walaupun na gob peugah kakak ibu kan, uang tak menjamin kebahagiaan, beutôi. Tapi meunyoe na péng, bahagia nyoe akan terasa. Lagée nyan. Ya, walaupun bahagia nyan kon jaminan di uang. Tapi aman lam rumoh tangga nyoe meunyoe teukeudi na péng lagée nyan. Beuna péng. Sebab peureulée péng mandum. Inong, buet si lakée péng, nyoe hana, ho nyoe. Nyoe ka terjebak dalam siklus nyoe, dalam siklus uang nyoe ka terjebak inong. Aneuk peureulée pampers, lakée péng hana. Tigo geulakée lé inong mantong ék saba. Bang, pampers aneuk ka habéh. Nyet lagi. Beungoh-beungoh hana cit tabloe. Lap-lap teumpat éh, inong ilap, teumpat éh ngon éh hana cit tabloe. Lusa nyan cit hana cit péng, lusa raya hana cit. Man sibuleuen éh itu. Ka hapak bèk teumpat éh. Beungèh cit. Maknai lagèe nyoe. Péng tanyoe peureulèe. Taintat aneuk bak dayah peureulèe péng. Tabangun masjid tanyoe peureulèe péng. Untuk tanyoe beulagak peureulèe péng. Untuk mangat lam rumoh tangga beuna péng. Lagèe nyan. Mangat. Dah. Meunyoe hana péng, sahoe hana leupah geutanyoe. Hana péng. Hana péng, oh. U meuseujid hana leupah tajak. Pandai ibadat. Tajak u meuseujid beuna bajèe, beuna kupiah, beuna ija kong. Nyan ngon péng tabloe, nyan ka ngon ôn. Nyoe hana péng, bajèe ka iluweue tan, jakong hana jak seumayang meuseujid, jeuet seulamat nyan. Até rukuk gob, rukuk nyoe, sujud gob, sujud nyoe. Nyan ilikot beuhai. Ipasoe lam guni, kirém ngon laén. Makanya, hana, ka cit. Nyan peureulèe péng cit. Cuman meunyoe ka lagèe Abrahah nyoe ka meulewat that. Cit mabök dai. Ulèe bisnis. Nyoe kalau seandai jih tapeugöt Ka'bah laén inoe di Yaman, kemudian orang kita tarik ke sini, wah, luar biasa pajaknya ini. 11 persen, 12 persen. Ha, lagèe Amerika jinoe cit tarif 5 persen lah. Nyan cit, nyan cit. Dah, akhirnya ibu bapak, ipeuék keu proposal bak Raja Habasyah untuk cok mita péng. Dikabulkan, diterima proposalnya, dikirimkan uang. Kemudian dikirim tukang, dipeugöt keu watèe nyan oleh Abrahah saboh gereja yang hampir sama bentuknya dengan Ka'bah. Dan sama bentuknya dengan Ka'bah. Dicet lagak, kemudian rampunglah kejadian itu. Di ketika peresmian gereja nyan, pidato Abrahah. Iya, nyoe pidato. Tapi nyoe kon Abrahah. Meunyoe nyoe Abrahah, nyoe tentara jeuet. Penting nyoe nyoe. Dah, pidato keu Abrahah watèe nyan. Wahai saudara-saudaraku semuanya, baik penduduk Yaman yang na inoe ataukah penduduk luar yang ada di sini, bahwa tempat ini kubangun tak lain tujuanku agar orang datang ziarah ke sini. Tujuan yang paling mendasar adalah dak jeuet kalau bisa yang ziarah keudéh u Ka'bah biwoe keunoe. Nyan ipeugah lé Abrahah. Bak watèe nyan lam kawan ramé nyan na ureueng Meukah dua droe, adék abang. Peue ureueng dai, bai dua nyan. Abrahah nyoe keuneuk peuhanco gampông gob beuseunang jih. Iwoe ipeugah keu bak adék, trok bak teumpat penginapan ipeugah bak adék, "Dek, ngon apa dah beli? Hanco Ka'bah nyoe, gampông nyoe." "Jadi bang, tapeuhanco Ka'bah awak." "Tapi cara jih bang, tacet." "Ngon peue tacet?" "Ngon cet nyang hana ipeubloe bak keudè." "Peubloe bak keudè, pakon tacet bang, kaboh keudroe nyoe." "Cara jih bang, takapreh nyoe." Teubiet bak keudè, jak bloe boh kurma, jak bloe boh tin, jak bloe boh nyoe, jak bloe boh jih, jak boh nyoe. Ka le makanan. Kon untuk jiwoe pajoh, untuk peuet uroe pajoh. Teutumpok keu adék nyan. Le dak bang? Ka pajoh. Keupeue bang? Untuk boh cet. Maksud bang pakri nyoe? Pokok jih ka pajoh beutroe, sakét pruet ka jak WC. Na ayan bak buduek nyan lam nyang ka tuh, nyang nyan cet. Oke, bang, bang, kuto yo. Adék APO cit, laju bang. Pajoh-pajoh ka adék-adék. Ka mulai puta pruet. Belum ka bang, dari kok jak ni. Wah, peuduek sama tumpuk dah. Hancur dak gobe dek, itu kan. Cet baru bang. Dengan jak madé bang. Beulubuk, beulubuk cina. Nah, malam ni bau ibi, oh, iwak-wak ju. Iya. Kan cet laén dah lah. Akhé teungoh malam nyan ibu bapak cok tima dua boh, pasoe lam tima dua boh, kan? Lam ember dua boh, kemudian cok kuah, keulebang jih kah urusan luwa, bang dalam. Gét bang, bang paih tamong u dalam, adék cek luwa. Nyan cek nan dong, cek kon cek oo, nasib cek bang. Akhé jih ibu bapak, meunan lheueh cek luwa dalam, meurumpok droe adék ngon bang, nyoe bèk tadong, tamanoe bèk beurangkat nyoe. Mah hana bèe tumpok di Cimeukat. Iji biasa, meunyoe ureueng kainah hana bèe di. Sama lagèe ureueng tinggai bak peukan, na bèe peukan? Ha, ujoe tanyoe ban dari peukan, peukan Eungkôt, pasar Eungkôt. Au. Au. Awak nyang tinggai inan cit lam Eungkôt na tinggai. Na mupèk ngon bapak awak inan. Lagèe gob peuék karét, karét. Tahu kalian karét? Karét. Karét. Aceh karét. Nyang keu karét. Nyang dari bak para, bak beukah. Beuna? Karét, eh? Karét. Nyan bèe kon tanggong bèe. Lagèe manyèt tapom 3 minggu bèe. Meunyoe tanyoe ilikot moto mè karét, meunyoe hana ingat-ingat, putôh bulèe idong. Tapi awak nyang peuék karét na mubèe. Han, takot awak nyan inan. Cit ka meunan lagi. Maka nyang dua nyan hana bèe, takot ada jih. Ya. Lheueh habéh cèt, beurangkat lé. Beurangkat woe kota Mekah. Malam itu juga beurangkat. Akhirnya ibu bapak beungoh singoh meukaru untuk Yaman. Tahu. Oh, laporan bak Abrahah, Abrahah pih teunak ibu dong. Siat na seumayang suboh pun beuteulat budôh. Nyang teulat jinoe, nyang keunyai cicot. Cuma nyoe lakoe nyoe budôh poh 8, yue peugah. Tidak peugah Abraha, dapat nyoe. Peugah dong bang. Abraha nyang keunoe-keunoe Ka'bah nyoe, ilôn hak jih budôh bang. Di ujong sasah di ujong. Kadang-kadang tanyoe kon sadar tanyoe kok sindiran. Kadang-kadang hai patéh sindiran lagèe nyan. Orang meunurot-nurot nyan tu. Dah. Akhé jih ibu bapak peugah Abraha, "Abraha, tuan, gereja kita sudah hancur, tuan." Siapa hancur? Hana kamoe tutoe, tuan. Reuloh mandum. Kon reuloh, tuan. Bèk laén dak kan. Icèt laén, tuan. Tansép cèt atau tanyoe. Icèt laén. Teubiet Abraha payah cop idong. Hah? Idong Abraha tapak jurut. Soe di antara awak nyoe nyang tukang peulaku nyoe? Teukeudi hana soe meungaku, kupeuhabéh masyarakat Yaman kali nyoe. Akhirnya tu watèe nyan penduduk Yaman satu orang itu, "Tuan Raja, Tuan, kon kamoe awak Yaman nyang peugöt nyan." "Mantong cit?" "Hana kamoe tutoe. Tapi na kamoe kalon beukam, na lôn kalon beukam kon na dua droe aneuk muda nyang lewat-lewat, lewat-lewat meulum-lum inoe, tapi lhèe 'oh awaknyan lhèe kon. Awaknyan pemuda Meukah. Kemudian, ilôn lôn tamong laju, hana lôn kalon lé keujadian jih peue." Peugah lé Abraha, "Ka 'oh jih. Ci 'oh jih." Akhirnya ibu bapak, di saboh sisi Abraha beungèh, di saboh sisi Abraha seunang. Nyang beungèh ikheun bak ureueng, nyang seunang idom lam até. Cit ka lagèe nyoe jih. Rot toh beungèh, karena icèt Ka'bah nyan, icèt-icèt gereja jih. Rot toh jih seunang, karena na alasan untuk menyerang Ka'bah. Persis sama seperti bom WTC tahun 2000 sekian dulu di Amerika. Kan dengan itu alasan mereka mengguncang Irak. Murah ni, untuk tak tapeugah kawan dan lepas tahu je. Padahal lepas kekan lagi. Kasihkan. Dah awak ni lupa. Nyoe. Dekat gua ni, pak dah. Kan dua dia kamu dah motor tu. Nama salah? Eh, kan? Ingat sebetulnya ada yang model lagèe nyoe alasan biôk nyan untuk peuhanco nyang laén nyan kon dari dilèe, kon dari awai Amerika, beutôi tak? Puji dari Abraha kon kana nyan teknik nyan. Teknik buruk. Akhirnya ibu bapak diundanglah semua para tentara ketika itu, kemudian rapat, awai rapat darurat untuk datang menghancurkan Ka'bah. Ka sepakat? Ka sepakat. Nah, dikirim surat untuk kirim gajah dari Habasyah. Watèe nyan dalam gajah inan, dikirim keu gajah dari Habasyah beberapa ekor, yang paling besar satu, nyoe yang paling rayeuk, nan jih Mahmud. Nan gajah Mahmud, nan Mahmud ya. Tapi kon nan gajah. Nan Mahmud dia yang terpuji. Yang dipuji. Akhirnya sampailah gajah. Aukannya besar, tubuhnya tinggi, tapak antong gak bibi tapak meuteugi. Ayah. Bibi teukatak tapak. Tapi hana tôk di nyoe doa ayah. Mana tu bukan tu pun mapak tu kalau. Meunyoe na lôn inan lôn pih tulông nyan cit, maka hana mungkin. Untông lahé dudoe lôn. Akhirnya ibu bapak berangkatlah ketika itu. Berangkat, berangkat, berangkat. Sampailah mereka ke Taif. Hanya ibu bapak Taif, suatu negeri yang dia ada di Jazirah Arab yang begitu subur, dingin dia. Airnya juga dingin. Tanaman-tanamannya subur. Nyoe maka ibu-ibu singoh meunyoe teukeudi leupah jak umrah, dengan travel apapun nanti kalian datang ke sana, dengan jalan bagaimanapun kalian sampai ke sana nanti, jangan lupa ibu ya, kalau seandainya travel hana geumé tanyoe u Taif, minta kepada travel untuk membawakan kalian ke Taif. Oh, patut tamah péng, tamah péng. Biasa jih peuet oto mubé sidroe tamah péng jih PP. Nanti watèe trok u Taif, naiklah kalian kereta gantung. Karena di sana nanti kalian akan menengok sejarah bagaimana baginda Nabi memperjuangkan agama ketika ingin sampai di Taif. Pokok ateueh kereta gantung nyang kita kalon, Pak, Kakak Ibu, jurang-jurang yang terjal yang dilalui oleh baginda Nabi dulu 14 abad yang lalu. Ya Allah, ya Karim. Jiôh kon toe, jinoe ka ipeugot lagèe jalan setapak, nyan keu tanda bahwa rot nan geuék Nabi keunan, geuék gunong nyan. Kemudian na warna-warna putéh inan teuk nyang keu tanda teumpat geupiôh baginda Nabi istirahat. Meunyoe katakan lôn lagèe nyoe, inoe keuh meunyoe bahwa agama nyoe luar biasa sebenarnya. Sebab tanyoe lagèe nyoe, kakak. Agama bak tanyoe jinoe pakoh tasayang keu agama jinoe, karena agama nyang na ka siap geujok keu tanyoe. Kon tapeuteun agama, agama ka siap, ibarat jih bu ka na lam pingan geujok, tinggai pajoh. Makai hana meunyoe, teuka ditinggai-tinggai bu teung-teung tinggai, hana meunyoe tanyoe hék, pakon? Tak pernah kita mencari beras. Bu ka siap. Lagèe nyoe keu tanyoe meuagama jinoe. Rasa memiliki agama itu kurang. Tapi ngon takalon-kalon sejarah lagèe nyoe teuk, insya Allah akan bertambah nantinya. Lagèe nyan jih. Ujoe jak keudéh teungoh, kon meunyoe teukeudi na umu panyang, jak ék ka gantung sigoe-goe, sekarang jak meu'en takalon inan. Kemudian dengan meunyoe lam hati, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe keuh lagèe nyoe Rasul dilèe, ya Allah," dengan para sahabat yang mendaki gunung yang begitu tinggi. Meunyoe seandai tanyoe bang hai, maka tanyoe hanjeuet keu Nabi. Cit hai nyoe. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Dan ketika sampai di Taif, berangkatlah ketika itu hampir masuk ke kota Mekah. Tapi awaknyan hana jiteupeue tamong kota Mekah. Lagèe nyan keuneuk tamong kota Mekah, dipanggillah ketika itu Abdul Muttalib, negosiasi. Abdul Muttalib hadir. Ketika hadir Abdul Muttalib, dikira jih tentara Abrahah nyoe watèe jibeurangkat nyan, kon cuma dibeurangkat mantong. Bena ureueng peulara unta, bena ureueng peulara kaméng, kaméng jok mandum. Unta-unta jisampôh. Brok that akai. Adi kai peusaho unta mandum, kemudian diundanglah Abdul Muttalib. Brok Abdul Muttalib, "Apa engkau, wahai Abdul Muttalib, pemuka Quraisy yang menjaga Mekah?" "Benar," kata Abdul Muttalib. "Beutôi." Nyoe lagèe nyoe Abdul Muttalib. "Ilôn dumban jeuet," kheun Abrahah. "Prang jeuet, hana prang pih jeuet. Nyang pokok tujuan kamoe meusti ka teupeue keuneuk reuloh Ka'bah. Meunyoe awaknyoe beurtahan, kami prang, dan lôn yakin awaknyoe hana seulamat. Atau kalian mengungsi, serahkan Ka'bah itu kepada kami. Bagaimana pendapatmu, Abdul Muttalib?" Geukheun Abdul Muttalib lagèe nyoe, "Abrahah, ilôn trok keunoe Abrahah ateueh undangan gata, ilôn keuneuk peugah nyoe mantong. Unta kamoe pulang." Abrahah paki pimpinan lagèe nyoe. Gampông keuneuk tareuloh hareuta nyang jipike. Meunyoe Ka'bah, ilôn kamoe unta kamoe pulang. Ka'bah nyan kon ata kamoe. Ka'bah nyan ata Allah. Allah yang akan menjaganya. Adak hana kamoe peuizin dah. Kamoe hana daya dan upaya untuk melawan tentaramu. Jadi kamoe jinoe nyang peureulèe unta kamoe, kaméng kamoe ka pulang. Oh, oke. Pengawan, unta-unta semuanya kembalikan. Nyoe laén pemuka Quraisy keunoe, pulang-pulang unta, dia hareuta apa dia, pulang unta. Oke, pulang unta, ibagi lom unta lé Abdul Muttalib. Malam nyan, ipeusaho ureueng di kota Mekah berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe doa, salah satu doa daripada Abdul Muttalib yang diijabah oleh Allah. Lheueh meudoa, pulang Ka'bah bak Allah Taala, meulakèe beuseulamat lé Allah Taala. Akhirnya ibu bapak keesokan harinya mereka mengungsi, dan ketika itu pasukan Abrahah datang ke kota Mekah. Belum sampai ke kota Mekah, Mahmud ka iduek, ka iduek jak lé. Mahmud, Mahmud. Tadi kan, ban ikalon Mahmud duek, gajah laén pih duek. Ada keunoe tampa tu. Duek jih kata laén. Watèe ipeukeue u Yaman dibeudôh lom. Watèe ipeukeue bak Ka'bah, itreun lom, iduek lom. Teuingat, Abrahah nyoe na imè ahli nujum tu. Pendeta, kheun lé pendeta nyoe, kheun lé pendeta bak Abrahah, "Abrahah, nyoe sang hana peue takarat. Nyoe tanda daripada Tuhan Abdul Muttalib. Nyoe han geubri idin, hana peue takarat. Tawoe." Dah. Dub nan ka perjalanan tempuh gara-gara gajah iduek tawoe. Ha, katanya. Jalan. Teungoh ipaksa-paksa gajah beurangkat. Pendeta nyan ka na watèe, ka itam langèt. Abrahah. Nyawan. Abrahah. Nyang kon lawan laén dak ipo. Dikah pih sapu maté agak. Nyawan. Makin meutamah seumangat nyang lam ujeuen dalam Ka'bah, teunang dong ka. Oh, makin tua makin laén. Makin tua makin laén ju. Akhé jih peue ibu bapak? Sineuk cicém dimé lhèe neuk batèe. Bak gaki dua neuk, bak cocok sineuk. Ipeuôt laju lé cicém nyan lam kawan pasukan bergajah itu. Nyang hana meugajah keunong, nyang keunong meugajah keunong. Watèe rhot batèe nyan bak ulèe teumbus bak badan, teumbus bak pruet, meukepak-kepak laju. Bagi nyan. Kan? Kemudian dia teumbus baru gajah-gajah. Gajah. Gajah-gajah tu mah. Ban jikalon lé Abrahah nyoe keujadian. Kalon cicém di ka toto ju meujiputa tu balek Mahmud. Beurangkat itu. Jiplueng Abrahah, seulamat hi. Seulamat. Sampai ke Yaman dia seulamat. Hana keunong batèe. Tapi meunan trok u Yaman, Allah berikan dia penyakit, penyakit nyang hantom dirasa penyakit nyan lé ureueng nyang na di Jazirah Arab. Beukah-beukah, bucôh-bucôh, garu inoe, gatai inoe, garu inoe, gatai inoe, garu inoe, gatai inoe. Pokok jih garu ban saboh alamat. Garu-garu. Akhé jih han ék garu lé bapak dada sampai teuplah garu. Teuplah. Até ka teuplah dada, kon kadu dalam. Aju. Habéh. Zaman. Teuga Abrahah, tapi na trép até. Ha. Menjijikkan matinya. Makanya tanyoe bang nyang teuga-teuga. Tanyoe nyang kreueh mantong boh sapai. Kenapa dah preman-preman droe lam gampông? Oh, malaikat tutup pintin tanyoe. Fir'aun. Teuga Fir'aun. Ahli sihir Fir'aun. Meusihé Fir'aun. Na trép maté ngon malaikat Izrail? Teurok, teurok. Ngon ie Laut Merah. Itamong ie Laut Merah saboh tugok nyang bak ruku. Oh, habéh. Mana trép? Maka mati itu tak lama, bangku. Tak lama. Ya kan? Meunyoe malaikat maut nyang ka toe ngon tanyoe, tak ada halangan bagi dia untuk mencabut roh kita. Maka hidup di dunia ini biasa-biasa saja. Setinggi apapun pangkat dan jabatan kita, mati tetap mati. Serayeuk apapun sosial tanyoe, tanyoe mati. Seumalem apapun, mati. Sehebat apapun, mati. Seteuga apapun tanyoe mati. Gitu. Itulah biasa-biasa saja. Karena preman-preman that mati, lheueh mati, tengok kita kalon lagi dah. Dah. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, peutepat beupah bak malam Senin, bak uroe Senin, bak malam Senin 12 Rabiul Awal, pendapat yang kuat mengatakan hampir masuk waktu subuh. Nyang pendapat nyang kuat keuh lagèe nyan, mayoritas ulama tarikh. Rab ditamong watèe suboh, inan keuh lahé baginda Nabi. Nyang bidan ni Nabi tanyoe peuet droe inong. Dan nyang peugah dua droe, Siti Asiah ngon Siti Maryam. Dan nyang peugah peuet, Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah ngon Siti Maryam. Peuet droe bidan Nabi. Na nyang peugah dua, na nyang peugah peuet. Toh nyang beutôi? Ban dua beutôi, sebab tanyoe pih hana inan watèe nyan. Meunyoe na tanyoe mangat takalon. Tanyoe bèk ata tanyoe ta, tagok hana deungoe. Jahé murakab nani. Peuet, tacok peuet, tacok lé dua. Sebab pakon? Meunyoe tacok dua hana arti peuet. Meunyoe tacok peuet, Allah dua. Muphom ah? Muphom nyu. Apa dah? Endak kau tunggu, duduk, duduk, kau tunggu. Oh, baca. Duduk. Peuet. Siti Hawa. Siti Hawa dia pun. Kheun lam riwayat dalam kitab Al-Barzanji, kitab An-Ni'matul Kubra alal Alam, ya, kheun lagèe nyoe. Aminah teungoh geuduek ateueh teumpat éh. Geuduek bak teumpat éh, kadang-kadang ureueng tiang, diteubiet sidroe ureueng inong dalam tiang, ya. Lam tiang teubiet ureueng inong. Lam tiang teubiet ureueng inong. Kalau tanyoe keuneuk meulahé, teubiet ureueng inong rot tingkap. Atau teubiet ureueng inong rot bintéh. Seulamat tanyoe ratai. Tahu kan? Tapi Aminah hana ya, Aminah. Tanyoe keuneuk meulahé rumoh sakét. Rot bintéh rumoh sakét, teubiet putéh keudroe. Nyan rasa lôn hana payah bidan lahé keudroe. Tahu kan? Tapi nyoe kan ya. Teubiet ureueng inong keudroe. Assalamualaikum ya Aminah. Aminah santai. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Ada soalan Aminah? Lôn Hawa Aminah, ibunda umat manusia dalam bumoe nyoe Aminah. Teukeujot Aminah, oh, nek wah. Maka nek, nek, nek. Aminah, gata keuneuk tameulahé Aminah, aneuk nyang gata peulahé nyoe Aminah, malam nyoe gata tameusalin. Sama geuutus lé Allah untuk peungon gata. Oke. Duek Aminah, duek Hawa, Siti Hawa blah nun. Duek Siti Sarah. Siti Sarah nyoe toh peurumoh Nabi Ibrahim. Pakon jeuet keu bidan Nabi, padahai le nabi-nabi nyang laén na cit inong, pakon hana inong nabi laén keunan? Keu jeuet Siti Sarah. Karena ureueng inong nyang paleng sayang keu lakoe, tok Siti Sarah. Etna sayang keu Nabi Ibrahim, itu nanti yue meukawen Nabi Ibrahim saboh teuk. Tidak nyoe? Bang Him, ada, ada, ada. Bang Him, kawinlah satu lagi, Bang. Bang udah tua, Bang. Bak Nabi Ibrahim nyan tiep uroe meudoa, geudeungoe lé Siti Sarah. Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin. Ya Allah, neujok keu lôn aneuk nyang saleh. Nyan geulakée Nabi Ibrahim. Neujok keu lôn, karuniakan kepadaku anak bagian daripada anak-anak yang saleh, ya Allah. Ureueng nyang saleh. Nyan sabe geumeudoa, 30 thon leubeh kureueng geumeudoa ngon doa nyan. Mahan teubuka até inong. Makanya abang kamoe doa beudeungoe bak awak nyoe. Teubuka até deungoe. Ya Tuhanku, Roti-roti, bèk teudeungoe dah. Nyan kon ipeuamin, peunyampoh bak talak tu. Jeuet dak lôn ngon jih, ya Allah. Jeuet dak lôn, ya Allah. Jeuet dak lôn. Nyan meunyoe lôn tameudoa nyan, meunyoe na inong di rumoh, bèk lakèe idin teubiet. Bèk lakèe idin, teubiet. Tan seulamat. Kon ras terkuat di dunia. Tidak lawan. Dah. Até geumeudoa ngon Nabi Ibrahim, inoe keuh. Nabi Ibrahim geutu'oh cara meudoa, kakak ibu. Hana geupaksa Tuhan, kalau lagèe tanyoe tapaksa Tuhan, tapaksa Tuhan. Ya, hana ni tapaksa Tuhan. Ya Allah, beuna keusidroe, ya Allah, beuna keusidroe, ya Allah, ya tak peumubah, ya Allah, beuna keusidroe, ya Allah, beuna keusidroe, ya Allah, ya Allah, berikan peumubah. Bak dokto keunoe, bak dukun keunoe, ya Allah, beuna sakét kujok ubat, ya Allah, peumeudampok di keunoe, ya Allah, ka luka pokok, aku meulampok beuna keusidroe, ya Allah, beuna keusidroe. Tapaksa Tuhan, tapaksa. Nyoe kakak ibu. Meulakèe bak Tuhan nyan, ulang kaji. Meulakèe bak Tuhan nyoe kakak abang, kon lagèe hubungan tanyoe meulakèe lagèe aneuk bak ayah. Kon lagèe hubungan tanyoe, yaitu inong ngon lakoe, kon. Kon lagèe bawahan kepada atasannya, tak. Nyoe abdun dengan rabbun. Permintaan seorang hamba, Allah yang mengabulkan. Tanyoe hamba bèk tapaksa Tuhan nyan beugeujok lagèe keumauan tanyoe, hai den. Meunyoe bak ayah tanyoe, jih talakèe lagèe keumauan tanyoe, "Ya bloe Honda lôn saboh, ya bloe Honda lôn saboh." Meunyoe hana ya bloe, lôn kurong droe lam kama. Cok aneuk kunci, kurong droe lam kama. Siuroe hana geubloe, dua uroe hana teubiet, ka mulai. Ka teubiet, ka teubiet itu. Nyoe hana yue teubiet, nyoe pian cu mayah nyoe mak nyoe. Oke, ya? Geubloe Honda tu walaupun geumutang, kata paksa geubloe. Tapi ngon Allah Taala kon lagèe nyan. Makanya bèk paksa. Jangan paksa Allah itu memberikan apa yang kita mau. Terima aja apa yang terbaik menurut Allah untuk tanyoe. Bèk tapaksa. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn keuneuk meukawen, beujeuet jih keu jodoh lôn, beujeuet jih keu jodoh lôn, beujeuet jih keu jodoh lôn, beujeuet jih keu jodoh lôn. Meunyoe kon jih jodoh lôn, peujeuet laju jih keu jodoh lôn. Meunyoe jih kana jodoh lôn, peumaté jodoh ini keu jodoh jih lôn. Kenapa doa, doa jahanam? Kan lagèe nyan jih. Kan lagèe nyan. Ya Allah, lôn keuneuk meukawen, ya Allah. Bila dia yang terbaik untuk menjadi ibu daripada anak-anakku di kemudian hari, ya Allah, bukakan mata hatinya untuk menerimaku, ya Allah, sebagai suaminya. Ya, nyan, nyoe hana terima, berarti kon nyang paling gèt. Nah, yang lain, bèk tapaksa. Maka cinta itu sebenarnya kan, cinta itu sebenarnya tak ada itu. Mana ada cinta? Ada. Nafsu ya. Bercinta harus berkorban, bukan bercinta harus berkorban, korban karena cinta. Banyak manusia itu yang menjadi korban karena cinta. Cinta. Banyak muphom hana peue cinta, peue cinta? Cinta peue, peue, peue. Dia pernah mendekat cinta peue? Ating dah. Kata peue, peue, dah kena peue ji. Tanya bawa jauh. Kena lagi, lagi. Dah. Jadi, bèk tapaksa Tuhan lagèe keumauan tanyoe, hai deh. Allah, Teungku, mudah patéh kidong, mudah patéh kidong, ya Allah, mudah patéh kidong, mudah patéh kidong. Awak bank tiak ai dua tu, ya Allah, mudah patéh kidong, ya Allah, mudah patéh kidong. Allah sifat itu pula awak bank tu kena. Kan salah tu awak bank tu kena, salah tu. Kan salah tanyoe cit. Kan kata acok ada awak, okey acok tanyoe. Ya kan? Kai kau pegang koperasi, koperasi dan koperasi. Kenapa tak karak dah, ha? Udép lagèe biasa, dah, dah, koperasi, koperasi. Jok 1 juta, bagi 1 juta wang untông, jok 3 juta, bagi 3 juta wang untông, jok 5 juta, jok 2 juta, jok 2 juta, jok bagi 15 juta, tengok. Kon buet, ya. Jangan kalian besarkan anak kalian dengan sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tak berkah usia kalian. Kan itu. Mai lôn ka lheueh kucok Teungku, pulang balek. Hana lé péng Teungku, nyan hom. Ya kan? Dia lagèe nyan lagi. Ajalah, dia biu, dia biu. Nah, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, dia geumeudoa. Na beda cara geumeudoa, 30 thôn likot ngon 30 thôn nyang ka lheueh. Nah, sama. Rabbi habli minas salihin. Padahal lagi biasa. Hana mubah. Tanyoe 3 minggu tameudoa, hana tujoh, meulaén. Meulaén, mungkin meulaén. Dah rasa kilon ya Allah, dah rasa kilon ya Allah, dah rasa kilon ya Allah, dah rasa kilon, dah rasa kilon kolon, dah rasa kilon kolon ya Allah, dah rasa kilon kolon. Iwoe lakoe dia datang, ambil ubat. Kira lakoe dia. Lakoe dia jak meulaôt. Nah, Tuanku, selamat dah kolom dah, rasa kilon kolom dah, rasa kilon kolom dah, rasa kilon kolom dah, rasa kilon kolom. Oh, lakoe dia 3 minggu ditanya oleh apa yang dia ubah angin. Angin. Tu selamat kamu. Bak u Thailand ni. Jak tiga tu. Ada kolom dah, rasa kilon kolom dah, rasa kilon kolom dah, rasa kilon kolom. Oh, lakoe bade. Datang. Jak tiga tu peugah di lakoe dia. Kah meudoa, rab maté pun meudoa. Aneh pajan keu rab maté. Sang-sang ka mata beungèh keu Tuhan. Dup nyang ka meudoa hana geujok. Teungoh tapaksa Tuhan lagèe kemauan tanyoe hai cen. Tak bisa kayak gitu. Dah. Tahu batok lom. Nyang na peureulèe nyan. Tahu batok lom. Tahu batok lom. Apa kau yo? Apa tidak? 15 minit tu. Awai tu. Ya. Abu sadar saja. Berarti kan peue nyang geujok lé Allah nyan yang terbaik untuk tanyoe. Lagèe nyan tahu. Dah, tahu maksud tu. Oke? Nabi tanyoe lahé, watèe nyan Siti Sarah. Siti Sarah keluar duduk sebelah kiri, kemudian Siti Asiah keluar duduk di belakang, kemudian Siti Maryam duduk di depan. Pat surah penjuru angin. Watèe nyan lahé keu baginda Nabi. Malaikat berdiri semuanya. Dong mandum. Makanya tanyoe watèe seulaweuet keu Nabi, adong lagèe bunoe. Dan tafaul jih peue? Menyambut kelahiran baginda Nabi, tafaulnya kepada malaikat. Bak malaikat nyan kakak ibu, nyang na di alam malakut watèe nyan malaikat turun semuanya ke permukaan bumi untuk menyambut kelahiran baginda Nabi. Malaikat Jibril nyang yue. Jibril soe yue? Allah Ta'ala. Jibril, lalu tuan, ya Allah, perintahkan malaikatku semuanya turun ke bumi menyambut kelahiran kekasihku. Giat, ya Allah. Jibril ketua malaikat. Oke, ya. Berarti malaikat Jibril nyang paleng rayeuk Teungku? Han jih, nyang paleng rayeuk malaikat peniup sangkakala. Ya kan? Peniup sangkakala. Ha? Dong malaikat Jibril bak idong, mesti apa nan jih nyan malaikat peniup sangkakala, geutron bak bibi watèe. 500 thôn baru trok. 500 thôn. Padahai malaikat Jibril na sayeuep. Sayeuep malaikat Jibril meunyoe geukipah sigoe, meunyoe tatutok ngon tapak, 3000 thôn baru trok tanyoe keudeh. Tiga kipah, dua goe kipah 6000. Hana peue tutok, nanti umu tanyoe. Kayak tawaki bak nyoe cucoe tanyoe. Nyoe ka keudeh ka peukeu, nyoe ka lahé aneuk ka teuka peukeu keudeh. Lahé aneuk ka peukeu keudeh, lahé aneuk ka peukeu keudeh. Tapi bak malaikat Jibril turun, peukeu keudeh. Nyan dah meupuet lapan boh keturunan baru trok keudeh. Jadi ka habéh nyoe. 3000 thôn baru trok. Tapi dup 3000 thôn baru trok. Tapi dub nan teuga geupo malaikat Jibril ngon bidadari rhot. Rhot. Wa ainal mardiyah. Ketika geupo-po di bawah Sidratil Muntaha dan Ainal Mardiyah. Apa namanya malaikat Jibril? Di bawah, ya. Kemudian teungoh po-po bak Sidratil Muntaha. Teuseunyum watèe nyan Ainul Mardiyah. Diteubiet cahaya di gob Ainul Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Uhud, uhud. Geusujud malaikat Jibril lakèe amphon bak Allah Taala, dan geupike cahaya Allah. Amphon ya Allah, amphon ya Allah. Trok bidadari keunan. Jibril. Kon Tuhan Jibril lôn. Ainul Mardiyah keunan. Kah ya? Sujud bak gob. Sebab bidadari nyan meunyoe geukhem ibu bapak, meunyoe malam lagèe nyoe, nyoe khem lagèe nyoe. Geukhem. Deuh gigoe, cahaya gigoe nyoe malam nyoe trang dulu. Gigoe nyoe joget. Cok uroe takhem teungoh criek tak uroe. Gelap masa depan keunan nyoe. Kalau awak nonton dulu lah janji. Itulah aku bidadari. Tapi bidadari nyang nyoe duek lagak nyoe, nyoe lakèe meu'ah keu ibu, lakèe meu'ah. Bidadari nyang lagèe nyoe lagak nyoe, nyoe diperuntukkan untuk kami para laki-laki. Lakèe meu'ah ibu hana keu awak nyoe. Pakon kamoe hana dukung, pak kuteupeu dan tukang keu. Lagi tu lagèe apa? Dah dalam. Lagu kamoe tengok insya Allah. Lagu kamoe tengok insya Allah. Bapak, itulah untuk kita. Satu tempat tidur tujuh mereka, Bapak. Tujuh. Tujuh droe. Bila na tujuh droe, tengok ngon denda yang tengok ideh, awaknya hom. Tapi kira ada. Ah, raja dengan orang kaya deh. Ya, dan tanya tengok, insya Allah. Kamoe teungku nyang inong-inong, labu dia darat mah teungku hana. Nyang na bidadari, bidadara hana. Ha kan? Hana. Dan kamoe peucit nyang na teungku hana sapeue. Oke, maaf. Cit ka nasib awak nyoe lagèe nyoe. Ma awak nyoe cit ho mantong hana ruh, awak nyoe pakon. Dak pajoh mulod, kamoe agam cit awak nyoe punyeng masak kamoe nyang pajoh. Cit. Lakèe meu'ah ibu, kon lôn peugah lé nyang mungkin bak lôn. Mai lôn beutôi han cit lagèe nyoe, mungkin keadaan awak nyoe lagèe nyoe. Lôn weueh-weueh cit, lôn weueh cit, lôn weueh cit. Sayang lah kawan. Cuman kalian nanti diistimewakan oleh Allah akan menjadi ratunya bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam ini jadi ratu bidadari di akhirat. Tapi kon model-model lagèe nyoe gitu. Ratu ya. Kan wajah-wajah penuh dengan penderitaan dulu. Tapi lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Awak nyoe, awak nyoe cit, lagèe nyoe. Tapi kon jih lagèe nyoe rupa awak nyoe. Nyoe lagèe nyoe rupa ratu bidadari, bungu dah dalam bongkar. Kalian nanti cantik lagi. Usia kalian nanti 17 tahun. Ini pikir kaji, ini dah kena YouTube, ya, betul, betul. Ini lain. Maka, kita mau 18 thôn, udah dakwah belum lah, yang tutur lagi bak be. Kemudian kaju gunong nyoe, ku muka ui hang budak dia. Dah, pun aku pegang, aku pegang tegak lah. Tunggu, tunggu. Kalian ni cantik. Cantik kalian. Rupa kalian ni 17 tahun usia kalian. Nenek-nenek 17 tahun mandum. Lagak awaknya. Walaupun awaknya ka tuha jinoe, cantik kalian lagi, tenang aja. Bidadari nyan kan, watèe ijép ie, rok rupung deuh sakalai tu. Rok rupung, rok rupung. Rok nyoe deuh, deuh. Pungoh, pungoh, pungoh deuh. Namanya ratu bidadari, rok ruang deuh sakalai. Tenanglah nanti. Insya Allah, kalian akan menjadi ratu bidadari. Jaga empat hal saja, ibu bapak. Momen memperingati Maulid, jaga peuet boh hal mantong. Nyang ileumèe keu awak nyoe ulang-ulang masalah nyoe untuk supaya peue? Supaya awak nyoe mendapat syurga, menjadi ratu bidadari di akhirat. Empat hal saja kalian jaga. Hana peue leubeh that, peuet boh mantong. Konsekuensi, apa namanya? Konsisten dalam peuet boh hal nyoe. Yang pertama, trok watèe seumayang, seumayang awak nyoe, meunyoe hana halangan. Trok buleuen puasa, puasa, kemudian lheueh nyan taat kepada lakoe, kemudian lheueh nyan menjaga kehormatan diri kalian. Cukup itu aja. Cukup itu aja. Empat aja. Seumayang, meugunoe cara seumayang beutimang, seumayang beutimang. Kemudian puasa, puasa Ramadan beuna. Meunyoe ka tinggai, qada. Kemudian nyang keulhèe teungku, nyang keulhèe taat bak lakoe. Selama lakoe belum diperintahkan kita kepada maksiat kepada Allah. Nyan tau. Lagèe nyan. Tapi meunyoe lakoe ka yue tanyoe maksiat bak Allah Taala, bèk tem. Meunyoe yue nyang keugèt, tem lom lagèe nyan. Taat lom lagèe nyan. Dah, ibu deungoe nyan teungku. Man masalah nyoe, nyoe masalah Fatihah, Fatihah. Bukan lagèe nyan. Nyan dah jaga peue? Saboh kupi lom di ôk, dua kupi di ôk, jép. Saboh komi saboh, jép. Tu nyoe yue peue laén lakoe nyoe kiban Teungku nyang hareuem-hareuem Teungku. Nyan bèk. Itam tanyoe geutam tanyoe jak beuet jak majlis taklim. Nyan hana peue patéh. Keucuali geupeurunoe lé gobnyan. Ikah bèk kajak majlis taklim, lôn tukang peurunoe kah, itu the best. The best friend. Ya kan? Ya kan? Ni tengok no. Tapi nyoe teukeudi umpama jih itam tanyoe jak majlis taklim sementara dia tak mengajarkan kita, boleh kita pergi terus. Apabila yang kita tuntut itu fardu ain. Begitu. Berangkat tu. Meunyoe hai bi lé lakoe puasa sunat bagi Teungku, bèk puasa. Nyoe lakoe tanyoe iwoe laôt uroe Minggu, uroe Senin ka puasa, ka 3 minggu jih laôt. Uroe Senin ka puasa, bang kan jahanam katanya. Nyoe uroe Senin ka puasa, bang, ai ka puasa. Bang kubur dah. Minggu laôt. Ka puasa. Bèk dia ka puasa. Terlalu. Maksud ikam meunyoe puasa ka leumoh inong tu sapeue bu lagèe nyan. Nyang bèk puasa. Kalau awak nyoe karat puasa sunat, jangankan sah, berdosa lagi kalian. Kena, nah. Kacau-kacau lah. Yang kedua, menjaga kehormatan diri, aurat kalian jaga. Bèk jak bak keudè ngon bajèe daster paneuk sapai. Nyang meulagak sapai sama lagèe-lagèe bola bui sapai. Untung-untung dia dah. Kadang-kadang na cit kau kalon-kalon nanti kau mahal tak kalau kau tepuk mata jauh. Mungkin kau kaca pakai riben motor mangat hampir kalon-kalon. Nyoe ka raya. Deh, pakai tutuplah aurat kalian. Tutup aurat kalian. Tak cantik kalian kayak gitu. Nyoe lagèe nyoe tadi mameh awaknyan. Lagak-lagak. Oh, iya lagak. Cantik kalian. Ya, jilbab hana, bajèe. Di bajèe daster di salam taku dah mau ureueng di roti. Itu jeuet jak bak keudè ngon nyan. Boh beutôi. Dapat juga. Padahal tak bukan ureueng kaju lagèe nyan. Tak dia bèk lagèe-lagèe tempat lain. Tutup aurat kalian. Jangan nanti kan gara-gara awak nyoe hancur kamoe agam. Di kamoe agam ngon awak nyoe peudeuh hana kamoe kalon. Maka tu peudeuh na mubazir. Nyang peugah lé gatai, peugah lé nyoe, peugah lé jih, mata sinyal lah cit laén dak mata. Maupun jikeu kamoe. Panggang di adèe ikeue mi agam, jak preh bak awai dah. Nyan adak beusaleh ni, dak beusaleh ni meunyoe panggang hana ubeut. Rasa lôn, rasa lôn, rasa lôn. Dak hana ipupung mandum nyang bipok icuti katanya. Kan aja, cobalah jaga kalian. Jaga sikit. Martabat kalian sebagai seorang suami, seorang istri. Bagi adik-adik lôn lagèe nyan cit. Ya, cobalah. Pakaian nyang mantong tapeuteun kakak ibu lam 20 thôn ukeue nyoe. Nyoe kadang na nyang ka 40 malam nyoe, na nyang ka 50 malam nyoe. Kalian tahan sikit tak memakai pakaian yang menampakkan aurat kalian ketika kalian keluar dari rumah kalian. Nyan mantong awak nyoe peuteun di, awak nyoe peuteun. Dandang maté, hana trép lé sidang nyoe pat trép nama. Na nyang 40 malam nyoe ka seutôt umu Nabi kan 20 thôn jeuet. Na nyang malam nyoe 60 lé, 62 thôn 11 buleuen. 20 dikurong uroe, maka dia bungong, ha? Nyoe seutôt umu Nabi. Cobalah pertahankan. Makna jih peue? Kita korbankan usia 20 tahun untuk taat, untuk patuh demi mendapatkan kebahagiaan yang kekal kita selama-lamanya di sana. Lagèe nyoe kupeugah, aku doa peugah jadi nyoe. Nyoe ka habéh brat nyoe. Nyoe hana sadar aku peugah lé. Ujoe dah. Meunan keuneuk pakai bajèe daster dong bak tingkap, dong bak kaca, dia dong bak kaca taloh dah nyoe. Kalon badan nyoe, ai raya dah kata. Raya. Tabot di jaroe nyoe tiga nyoe kamu hantu-hantu buang tu lagi. Pakailah baju etno, etno. Di saboh sisi lagak geutanyoe, di sisi nyang laén malaikat senang menengok kita. Lagèe nyan. Dan tanyoe lagèe nyan cit, bah. Peugah bak inoe. Peugah jih, bak takalon pakai daster jak bak keudè, peugah. Bèk bajèe nyang ka trok. Peue hana bajèe laén. Alah siat. Nyan apa masalah siat? Lagèe nyan kah singoh, lagèe jih lôn. Singoh kah nyang lagèe nyan lôn nyang meukarat. Bèk kasôk bajèe nyan, kasôk bajèe laén. Peugah lagi. Nyoe kadang-kadang siteungoh agam keunan dah nak mai peulikak nyan. Ada tuan dah. Di mana kewajiban kita seorang suami terhadap istri? Nggak malukah kita sebagai seorang mukmin? Cobalah. Nyoe kadang-kadang kon ureueng biasa teungku-teungku kadang ikut dia cit lagèe nyan inong. Ya, betul saja. Cobalah. Beutih awak nyoe aurat awak nyoe, sapai awak nyoe aurat awak nyoe. Alah sapai lagèe nyoe, nak su lam teungku. Rasa galak lé pi teungku. Jadi kan kalau aku peugah nyan, ni kan aku tipe ureueng galak. Nyang sapai meurayôn, sapai meurayôn lah galak. Lagèe nyan. Mak awak nyoe umpama ka sapai meurayôn, beusayang kamoe awak nyoe bak awai lah. Lagi. Jadi makanya ibu-ibu coba lah ya, coba. Peuteun, peuteun. Ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Lahir baginda Nabi dan Ibu Bapak bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh. Nabi tanyoe lahé Senin, Isra Mi'raj Senin, wafat Nabi tanyoe pun Senin. Dah, kemudian Nabi kita itu disusui oleh ibunda Nabi cuma beberapa hari saja. Kemudian yang disusui oleh Suwaibah Aslamiyah yang bak watèe nyan meuaneuk cut bernama Masruq. Kemudian disusui oleh Halimatus Sa'diyah. 4 thôn Nabi tinggai ngon Halimatus Sa'diyah, dikembalikan kepada ibunda tercinta. 2 thôn Nabi ngon mak, umu 6 thôn meuninggai mak. Kemudian nyang peugah umu 4 thôn nyan meuninggai mak. Kemudian lheueh nyan geucok Nabi lé nèk, lé Abdul Muthalib, geuusaha lé Abdul Muthalib. 2 thôn tinggai ngon nèk, Abdul Muthalib pun ikut kembali menyusul Siti Aminah kembali kepada Allah. Watèe nyan dijagalah Nabi ketika itu oleh abang daripada ayahanda Nabi. Meunyoe bahasa tanyoe jinoe yahwa Nabi. Meunyoe lam bahasa Arab ammon, paman. Sebab hana lam bahasa Arab yahwa yun. Nyang na ammon, paman. Ya. Dah. Hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, sampai keuh Nabi tanyoe nyan meukawen ngon Siti Khadijah. Ha, geuh nyan. Tadi umu Nabi meukawen 25. Tadi umu Siti Khadijah 45. Aneh umu Khadijah 45 thôn. Oh, nada ado. Umu Khadijah watèe nyan 40 ta, Nabi 20. Padit tuha Khadijah ngon Nabi? 15 thôn. Soe nan lakoe Khadijah sigohlom meukawen ngon Nabi? Abi Halah. Meuninggai Abi Halah, kemudian meukawen Khadijah ngon Nabi. Nabi meukawen ngon Khadijah seorang janda. Makanya tanyoe adik-adik nyang muda-muda, meunyoe han sép péng, hana peue nyang gadih lagèe nyan. Jeuet ngon janda ju. Makna lagèe nyoe, bukanlah maknanya janda itu suatu kehinaan bagi kita untuk menikah dengan mereka. Tak. Nabi kita pun menikah bak watèe nyan ngon janda. Lagèe nyan. Ibu-ibu, meunyoe na aneuk tanyoe keuneuk meukawen, aneuk bujang tanyoe, aneuk muda tanyoe meukawen ngon janda, bèk dam. Yue ju. Datang. Man teungku nyan ngon phon meukawen ibu, ilôn oh kon ngon janda. Lagèe nyan. Lagi. Man teungku, keupeue teungku yue kamoe meukawen ngon janda teungku? Nyoe ka masalah yue meunyoe han sép péng. Nyoe tapreh-preh sép hana sép-sép, tuha ju, tuha u jicok keu bijèh. Geuh nyan. Tukang gura jih. Di nyoe nyang na peuh limong manyam. Meunyoe gadih 15. Aku tu nyang na ju lé. Ijih meunyoe reunong tanyoe, reunong tanyoe paneuk hana peue tacok nyang manyam, han trok. Memang boh mamplam bak pucôk lagak-lagak, gleh-gleh. Lagak, tapi reunong beupanyang. Tapi reunong tanyoe cit na sidupa. Reunong sidupa. Cok nyang barô, cok sehok dia hana masalah gitu. Pokok boh mamplam. Kan cok yi. Jadi kan pergunakan masa itu sebaik mungkin tu aja ya. Ah, hana bahagia ngon janda teungku. Nabi Muhammad menikah dengan Siti Khadijah, tak pernah Nabi membagi hati beliau kepada wanita lain. Hana geumeukawen laén Nabi watèe mantong Nabi bersama Khadijah. Dubnoe bahagia Nabi bersama Khadijah. Bahkan aneuk Nabi mandum lahé dari Khadijah, kecuali sidroe Ibrahim lahé dari Maria yang dari Mesir itu. Oke, ya. Nah, ya. Enggak ada pun. Cuman nyoe adik-adik ingat cit, bèk tamita janda nyang seulayeue mak tanyoe, gitu. Pemuda lah, Ibu. Bèk tu meurumpok bak ngon, meurumpok bak rot bak ngon, lampu mirah, ho kajak. Sakét mak kah, ikeu beulai inong tanyoe. Nyoe kan payah takalon ho laén nah. Bèk lagèe nyan. Ikan. Seumayang muda bibu. Tak masalah. Jih tameukawen ngon janda nyoe kan dua manfaat nyang mungkin. Nyang pertama, meunyoe peue lam janda meuninggai lakoe, na aneuk yatim. Nyang pertama ladang amal dan sikana inan. Hana payah takaluri lé tiep thôn cit inan aneuk yatim. Bak tiep uroe takaluri, tiep uroe. Nyang keudua, aneuk tanyoe na ladang amal tanyoe meuteumé, mak ai meuteumé keu tanyoe, geuh nyan. Nyang murah jeulamé lom teutap meuhai, geuh nyan. Jadi, lagèe nyan jih. Igok mandum mita modal murah laba buleuen nyan peunyan jih. Payah. Tapeugah payah. Peugah lagèe nyoe. Dicoba lah. Maka nyang gadih-gadih ujoe peumeuhai-meuhai jeulamé. Meunyoe meuhai jeulamé awak nyoe kalon meunyala janda nyang po nyoe. Tinggai awak nyoe. Bèk awak nyoe pike kamoe jih lagi. Ha. Ai nyan gadih putôh lé jeulamé meuhai ka. Buh. Sayang lé aneuk muda, ka baliang lé kapé. Suka di tapak agi. Tuan aneuk muda dan nyang laén, meupayek-payek ban taboh alam. Lé deungon kawin. Meudah manyam. Inoe 6 juta di manyam. Malam kali 10, 60. Tambah lé tu 80. 80 juta keumu dong. Golom keu peue laén. Beuna péng 150 jinoe meukawin. Cuma 150, nyoe macam donya, tateumé di thôn. Anu bulèe teumé pada nida. Keu aneuk lôn teungku S1, teungku S1, teungku aneuk lôn. Bèk tak kuliah teungku lôn tak habéh péng lôn. Habéh péng, wayang-wayang bayi bapak kamu. Awak nyoe pike S1 meuhai that, meuyum that, lam blang meusipeue S1. Kenapa nyoe peugah? Oh, lôn keuluwarga, lôn keuluwarga mulia, teungku mulia, keuluwarga lôn teungku meunyoe murah jeulamé malém teungku. Na ureueng nyang paleng mulia keuluwarga lam donya nyoe seulaén keuluwarga baginda Nabi? Itu kita akui keuluwarga nyang paleng mulia leubeh daripada keuluwarga baginda Rasul. Keluarga baginda Nabi, aneuk simata wayang Fatimah ketika menikah dengan Sayyidina Ali, apa maharnya? Tak lebih daripada baju perang sebagai mahar. Na malèe Nabi? Han, maka geukheun keu ureueng inong nyang paleng gèt lakèe ureueng inong nyang paleng miet jeulamé. Meunyoe gob 15 jih limong, gèt inong. Icok keu bijèh. Ureueng agam nyang paleng gèt, ureueng agam nyang paleng le jok jeulamé keu inong. Gèt nyan, balek. Padit jeulamé dek 10, 15 bang ik nyoe agam. Mantap kan? Padit jeulamé dek limong, dua manyam seungoh jih anco. Inong sayang keu agam bèk meuhai that jeulamé, agam meunyoe na raseuki bloe meu inong. Lagèe nyan. Keuneuk geudidik lagèe nyan. Dah ya, beusama-sama sayang. Bèk peubuet that jeulamé bak agam. Kamoe meunyoe na raseuki kamoe bloe. Makanya bak-bak, meunyoe na raseuki singoh péng geujok lé Allah Taala, bloe meuh meudua manyam keu inong, meunyoe lhèe manyam peuet manyam. Bèk kosong dong. Kona karet ni lagi dah ibu. Oh, iya. Bunga aneuk miet ibu na. Tak mengertikah kalian ketika mereka membuat itu di tangannya? Cok, ureueng cucoe patôt bak jaroe peuti, kalau. Inong tanyoe nyoe kakak, adik, terutama nyoe abang-abang, inong tanyoe nyoe, dia itu kan perhiasan hidup di dunia yang mesti kita hias. Inong tanyoe leubeh bak meuh jih, leubeh galak meuh jih daripada laén. Awak nyoe meunyoe ipakat deungon beungoh lakoe tanyoe, nyoe tajak broe meuh likot Mesjid Raya keudeh 10 manyam keu, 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 Mesjid Raya keudeh 10 manyam keu kah ikheun. Nah, awak nyan ipakèk meuh kon tabloe, meuh kon ipakèk untuk ipeubloe, untuk ipakèk. Teukeudi meukarat teukeudi tacok balek hana ipeuteuek. Kami memakai saja, bang. Kami pakai saja. Kok kamoe cok, kamoe jak peubloe, kamoe poya-poya, kon kecuali ka maté awak nyoe. Tapi nyan mantong udép hana kamoe peubloe, hana idin awak nyoe, kamoe teupeue jih. Saboh masa meucupet lakoe kamoe jok. Saboh masa lakoe peureulèe péng cok. Untuk kamoe pakèk siat, dan dah maté kamoe. Inong tanyoe bang nyoe iduek lam kawan ureueng nyang leumeh minder cit iduek inong tanyoe. Inong nyang leumeh pih tidak-tidak bajèe lagèe nyan. Tidak-tidak. Gini. Ada yue cok i bak inong, iya kata dak. Iya. Inong ni kalau raya-raya, tak boleh. Kenapa? Wah. Aju, kakak aju, kakak. Kakak? Lagèe nyan, oke, tiga dulu. Lo kakak dua manyam, lhèe manyam, nyang lam darah suci, gak limong manyam, gitu. Seakan lah gaji nyoe tengok kan jeuet juga inong tanyoe. Nyoe gaji nyoe tengok, insya Allah na péng 12 juta, kamat jih kah ilèe, ka bloe ilèe mu. Kemudian gaji buleuen ukeue 12 juta, kamat jih kah ilèe. Kemudian gaji ukeue tengok, kamat jih kah ilèe. Kemudian dah ka habéh, ka pakék ngon peulaén nyoe. Nyoe tapeusapat untuk doh lagèe tu dah tungku. Mai tanyoe peue tapajoh bang, nyoe tapeusapat jih bang, ka pajoh hana je dah ilèe. Koi lagèe nyan tu ilèe, peusapat dulu tu kawan. Awak meunyoe na gak-gak limong manyam bak jaroe, awak pih carong jih, kata itu nyoe tengok, kacok iya siat. Jadi, nak itu kali, yang toh kutu. Sayang, ya, tu kan. Nyoe minta maaf, Bang, nyoe minta maaf, lakèe maaf, Bang, lakèe maaf. Nyoe dikaju tinggai, nyoe dikaju tinggai. Nyoe dikaju tinggai. Lam dikaju tinggai nyoe, na nyang hana itupat panté lok nga, Pak. Panté lok nga hana itupat, panté ija. Dub nan lakoe hana imè tahu. Peue salah sigoe-goe tacok tamè, tapeuduek ateueh honda tabeurangkat gitu. Alah ka tuha ho tamè teungku. Bak ka tuha teuh tamè dan lam imè lam kubu. Peue salah trép nyoe? Yue mumat di bak honda nyan, beukong. Ka mumat beukong pula. Aku balak dia orang pula. Kuplueng di ulok nyan siat dua panté nyan. Ngon inong nyoe peue salah iduek inan? Bukankah kita ini ingin juga melihat cakrawala yang luas? Nyoe bak dapu, blang dapu, dapu, blang, blang dapu, dapu, blang nanti lagi. Woi, blang bak dapu, woi, dapu, blang, blang dapu, dapu, blang, blang dapu, dapu, blang. Kamu ploh thon meunyoe meukawin lagèe nyan. Dan teumpat duek bak dapu na saboh nyang kalun, teumpat duek kalun. Kalun. Lalat meuti ureueng idong nyan. Tapi inan sabe iduek. 15 thon, 20 thon kamu kawin, ajaklah mereka jalan-jalan sekali-kali. Ajak. Hana péng teungku. Nyoe selain layu nyan hana tamè hana le habéh péng nyan. Pui baju, pui baju. Tu beutôi bubé hana habéh. Tak karak maté. Lambu sudah ubit. Nyoe hanjeuet pajoh, jih hanjeuet pajoh, lé botoh han itu. Si kaméng han buet itu. Paléng-paléng pajoh kuah ruboh. Kuah ruboh boh karéng biu. Peumasen nè itu. Nyang peumasen dekat. Saja bayu badik 15 ribèe. Contoh kita siapa tapi ijek pi. Tapakat jek dia, hana ada duku. Kopi mi kah? Peue kopi mi? Sanger. Yang lain-lain kah? Boba, boba tadi. Oh, ada yang buku boba dah naik dulu. Yang muda-muda itu ni boba. Boba dingin. Yang bilang boba, boba tahu kalian? Coklat itu yang bulat-bulat dalam itu. Ada bulat-bulat ya? Boba. Yang gadih-gadih itu iya, yang iya, yang dua-dua. Boba nyang kakak ibu, nyang meunyoe geumè singoh beungoh lé nèk, peusan boba, boba bulat ini. Boleh tapi ngon tilang si tamong lam babah dia. Bèk teukeujot. Bèk, pup, pup, pup. Nyang kenyang boba. Nyang kenyang boba. Kalau ku kakak hai kan ju tu buai cai. Iji kon kak boba nyang sipak-sipak ngon lidah ku lagi. Sipak-sipak ngon lidah ku lagi. Iji gaya itu. Bawalah mereka sekali. Sayang. Nah ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Nabi dan Ibu Bapak ka meukawin ngon Siti Khadijah di usia 25 tahun. Kemudian Khadijahlah yang membiayai perjuangan baginda Rasul hingga Islam tersebar. Sampai harta Khadijah habéh. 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 Makanya nyang na model-model lagèe nyoe, nyoe bak pimpinan-pimpinan dayah. Habéh jeulamé inong kadang-kadang pimpinan dayah geupeugöt dayah. Habéh méuh nyang na bak aneuk kadang untuk geupeugöt dayah. Na nyang model lagèe nyan. Masih banyak Khadijah-Khadijah yang sekarang hampir-hampir sama dengan Khadijah yang dulu. Itu biasanya begitu. Insya Allah mudah-mudahan ibu-ibu lôn tuan ban bandum, Yang kalian berikan harta kalian kepada suami kalian untuk membela, untuk membangun fasilitas agama Allah, Allah akan balas surga nanti di akhirat untuk kalian. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nah, ya, harta Khadijah nyan sampai habéh, yang pada akhirnya ibu bapak dan tuan dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, sampai detik terakhir Khadijah geupeugah, "Ya Rasulullah, tak ada sesuatu apapun lagi milikku yang untuk membantumu, kuberikan kepadamu untuk membantu perjuanganmu, ya Rasulullah." Geumo Nabi ban geudeungoe nyan. "Khadijah, le that perjuangan gata ka untuk agama Allah, Khadijah. Hana peue tapike lé masalah nyan, Khadijah." "Ya Rasul, apabila lôn mantong udeb teungoh, ya Rasul, ketika engkau membawa agama Allah, mensyiarkan ajaran Allah, maka bak watée nyan itu keudi na lôn, ya Rasulullah. Hana titi, ya Rasulullah. Neuboh tuboh lôn keu titi, ya Rasulullah, saya akan sanggup dan saya rela, ya Rasulullah." Dubnoe seutia Siti Khadijah kepada Rasulullah. Makanya, ketika Khadijah wafat, bak watée nyan mengalir air mata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini lagi nyai. Oh, geumo Nabi teuh meuninggai Khadijah, peue hana reda Nabi geucok Khadijah lé Allah Taala. Iji mo nyan kon masalah reda ngon hana reda. Reda nyan lam até. Nyang mo, mo. Bèk reda nyan kan, bèk teubayang nyoe reda, ya, lagèe nyoe. Icok inong nyoe lé gob reda kalon. Hana bang, cok bang, inong bang, kai kuplueng lé gob bang, reda, teungku reda. Nyan kon reda. Reda nyan usaha. Meunyoe geujok sakét, ubat. Meunyoe geujok sedih, mo. Kita terima kesedihan itu, tapi menangis juga, gitu. Jadi, reda kon makna jih tapeuteupeuleue jih meunan. Cok lakoe nyoe lé gob, peuteun tau, peuleueh. Makcik, lôn kalon cit rumoh janda, itu ka reda lôn. Kehendak Allah Taala. Nyan kon reda, usaha ilèe. Jak tueng kamoe, jak cok kamoe keudéh. Kadang kamoe susah, tuwoe. Ka tuwoe kamoe woe. Bak kamoe kadang-kadang silap cit sigoe-goe, salah woe, gitu. Kamoe agam teuntèe lé pikeran kamoe. Deuh trok keunan kamoe peugah, "Bang, kon inoe rumoh tanyoe, Bang. Rumoh tanyoe di Kaju." Jak tawoe, Bang. Inan, kon inoe. Woe kamoe. Silap. Meunyoe awak nyoe peuingat kon sabe ju inan silap kamoe. Inan. Jadi, peuingat kamoe, woe. Kemudian peuteun kamoe di rumoh, cara peuteun jih kiban teungku, kon ikat. Solek kalian sikit, mengui. Gak iju, dah. Pokoknya lagèe nyoe, ketika kamoe kalon awak nyoe, ya kan? Ketika kamoe kalon awak nyoe, kan? Ketika kamoe kalon inong laén di luwa, teuingat kamoe keu awak nyoe, nyan ka jeuet dah. Bikin bedak sikit. Dia peudiyu. Gak iju. Dah ya? Dah iju. Dah lagèe nyan lah. Peuteun lah tu. Lipstik boh di, bedak boh di. Bajèe kan gantung. Manoe bèk kureueng lagèe nyan. Kadang-kadang si uroe si malam ipeuset tiga manoe. Manoe bungoh dah. Akhé malam bèk tanyoe nyamok beuo ijak bagi. Tanyoe peugah lé lakoe lôn hana seutia, ji peulukot lôn sabé man. Astagfirullah. Dah lah ya, ibu-ibu. Ya kan? Jadi, Nabi ketika itu berurai air matanya ketika meninggal Siti Khadijah, dan tak sedikit suami di dunia ini berurai air matanya ketika ditinggalkan oleh seorang istri. Makanya kakak, ramé cit teubeutôi di mantong inong-inong nyang seutia keu lakoe di dunia nyoe. Tak kita nafikan hal itu. Abang bapak ibu teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, hampir 2 jam ka lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap bak lôn marit keu hati lôn lakèe meu'ah bak agama. Ka ibu bapak peumeu'ah? Ya. Ka u ya, ka u. Beuklam lôn di Langsa, lôn di Langsa woe ju keunoe. Nyoe woe inoe, cok uroe teungoh beungoh. Itakengon. Itakengon. Woe gampông. Jak meurumpok aneuk-aneuk. Dah ya? Jadi jak, tameudoa. Jak, tameudoa. Jak, bagah di, bagah di. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. آمين. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. آمين. اللهم